Хәйерле көн, хөрмәтле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. Бөгөнгө сығарылышта беҙ ҡалала булған мөһим ваҡиғалар менән таныштырып үтәсәкбеҙ. Һәм тәүге материалда проект офистың ултырышы тураһында. Үткән аҙнала хакимиәттең конференциялар залында муниципаль проект офисының ултырышы булып үтте. Уның составына Сколковола уҡыу үткән бар идара итеү командаһы ағзалары инә. Был иҫәптә хакимиәт башлығының урынбаҫарҙары, йәштәр берекмәләре вәкилдәре, йәмәғәт ойошмалары, ветерандар советы, йәмәғәт палатаһы ағзалары һәм киң мәғлүмәт саралары вәкилдәре. Ултырышты хакимиәт башлығы Борис Беляев асты. Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня мы с вами открываем муниципальный проектный офис по разработке и реализации приоритетной программы комплексного развития моногорода Кумертау. Не буду говорить о том, что мы являемся территорией опережающего социально-экономического развития, мы об этом уже много говорили. Сегодня нам нужно будет уже систематизировать нашу работу и уверенно двигаться вперед по развитию нашей экономики. Проект офистың ултырышында республиканың иҡтисади үҫеш министрының урынбаҫары Татьяна Штоль ҡатнашты. Йыйылыусыларға ул эш төркөмөн төҙөү буйынса аңлатмалар бирҙе. Целью создания данной рабочей группы является организация планирования и контроля проектной деятельности по формированию благоприятных условий для привлечения инвестиций, обеспечения ускоренного социально-экономического развития и создания комфортных условий для обеспечения жизнедеятельности населения на территории монопрофильных муниципальных образований Республики Башкортостан. Программаның төп маҡсаты яңы эш урындарын булдырыу. Ҡалала был һан 2000-гә тиклем артырға тейеш. Беренсе ултырышта ойошма ағзалары тәүге проекттарҙы тикшерҙе. Сегодня мы рассмотрели один проект, это привлечение резидентов ТОР в город Кумертау. Дело в том, что немногие инвесторы знают о тех особенностях и преференциях, которые ждут их при исполнении инвестпроекта на территории нашего города. И два подпроекта – это о продаже инвесторам части имущественного комплекса МУП «Локомотив» и ОАО «Кумаб». Проект офистың тәүге ултырышы тамамланды. Киләһе осрашыуға маҡсаттар билдәле. На следующее заседание рабочей группы мы попробуем решить проблему, связанную с дефицитом электроэнергии в северной части нашего города. Ҡала мөхите, бәләкәй ҡалалар парктары, реаль эштәр, былар барыһы ла алдағы көндәрҙә ғәмәлләштереләсәк проекттар. Уларҙың шарттары менән беҙҙең ижади төркөм танышты. Шаршамбы көнө хакимиәттә Берҙәм Рәсәй фракцияһының тәүге ултырышы булып үтте. Киңәйтелгән ултырыш Дәүләт йыйылышы ҡоролтай депутаттары, Берҙәм Рәсәй партияһы бүлегенең етәкселәре һәм власть органдары вәкилдәре ҡатнашлығында үтә. Ултырышты ҡала советы депутаты Алексей Сухачев алып барҙы. Көн тәртибендә 3 һорау ҡарала. Уларҙың береһе федераль проекттар ғәмәлләштерелеүе ниндәй кимәлдә булыуы. Данное заседание было посвящено реализации федеральных проектов политической партии «Единая Россия» в городском округе город Кумертау, который называется «Городская среда» и «Парки малых городов». В ходе заседания была заслушана суть и содержание данных проектов, доведена информация до депутатов, а также до приглашенных. Бәләкәй ҡалалар парктары проектында ҡала халҡы ҡатнаша. Улар өсөн социологик тикшереү үткәреү ҡаралған. Һәм тап кешеләр үҙҙәре өс парк араһынан ҡайһыһы һайланасағы өсөн тауыш бирәсәк. Икенсе проект реаль эштәр тамамланып килә. Бөгөнгә унда ҡатнашасаҡ урта белем биреү йорттары һайланған. Уларға спорт майҙандарын төҙөкләү өсөн 1,5 миллион һум аҡса бүленәсәк. Бының тураһында Берҙәм Рәсәй урындағы бүлек етәксеһе Елена Решетникова һүҙ алып барҙы. Этот проект всегда финансируется как? Нам выделяет бюджет Республики Башкортостан сумму, которая в этом году будет 987 500 рублей. И, конечно же, еще поддержка местных властей, местного бюджета. Это тоже, в пределах, наверное, 1 600 000, 1 500 000 у нас всегда уходит на реализацию проекта «Реальные дела». Мы очень хотим помочь некоторым школам привести беговые дорожки, спортивные площадки, в общем-то, в норму и в порядок. Март аҙағында реаль эштәр проектының наказы рәсми рәүештә төҙөлөп раҫлау өсөн ҡоролтайға йүнәлтелергә тейеш һәм тиҙ аранан төҙөкләү эштәрен башларға мөмкин буласаҡ. Һәләкәткә тиклем еткерелгән енәйәттә ҡатнашҡан ирҙәр ҡулға алына. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, 5 мартта соло караоке барҙа 4 ир һуғышы ойоштора. Был конфликтта ҡатнашыусыларҙың береһе үлтерелгәнсе туҡмала. Хоҡуҡ һаҡлаусылар ҡулға алынған ирҙәргә ҡарата тикшереү эштәре башҡара. Был хәл буйынса енәйәт эше ҡуҙғатыла. Милләт-ара мөнәсәбәттәр комиссияһының сираттан тыш ултырышы ошо көндәрҙә хакимиәттә үтә. Бының сәбәбе Соло барында булған яңғыраулы хәл. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, 5 мартта был күңел асыу урынында бер төркөм ирҙәр һуғышы ойоштора. Уның барышында конфликтта ҡатнашыусы берәүһе үлтерелгәнсе туҡмала. 27 йәшлек спортсмен Влад Строин реанимацияла аңына ла килмәй 3 тәүлек үткәс һәләк була. Интернет селтәрҙәрендә был енәйәткә этник төркөмдәр ҡағылышы бар тигән хәбәрҙәр сыға башлай. Тәфтишселәр үткәргән тикшереүҙәр быны инҡар итә. Һәм бар конфликтта ҡатнашыусылар ҙа Күмертау ҡалаһында тыуып үҫеүҙәрен хәбәр итә. Буш уйҙырмалар һәм имеш-мимештәрҙе асыҡлау өсөн комиссия ултырышында хоҡуҡ һаҡлау органдары вәкилдәре һәм туҡланыу өлкәһендә эшләүсе эшҡыуарҙар саҡырыла. Йыйылыусылар Соло барында булған хәлде тикшерә. Күптәрҙе ҡыҙыҡһындырған һорау ул ни өсөн ял итеү урыны администрация был осраҡта бер ни ҙә башҡармауы һәм ни өсөн полиция был турала егет кеше дауаханаға эләккәс кенә беләләр. Бөгөнгә бар шик аҫтында булыусылар ҡулға алына. Был хәл буйынса тикшереү бара. Расследование уголовного дела продолжается. В настоящий момент по уголовному делу задержаны трое лиц, причастных к совершению преступления. В отношении одного из них уже избран мера пресечения в виде заключения под стражу Кумертауским межрайонным судом. И два им предъявлены обвинения. Следователям сейчас в данный момент направлены ходатайства об избрании меры пресечения в отношении еще двоих лиц. Был хәл хакимиәт башлығы контролендә. Борис Беляев эшҡыуарҙарға полиция менән хеҙмәттәшлек алып барырға һәм үҙаллы был конфликттарҙы хәл итмәҫкә кәңәш итте. Тиҙ аранан йәмәғәт туҡланыу урындары буйлап рейд ойоштороласаҡ. Уның барышында был өлкәлә күрһәтелгән хеҙмәттәр сифаты ҡараласаҡ. Элек нисек итеп йөн һәм мамыҡтан еп эшләгәндәр. Бының тураһында тарих тыуған яҡты өйрәнеү музейында ойошторолған сарала таныштырҙылар. Бер нисә тиҫтә йылға кире әйләнеп ҡайтырға һәм беҙҙең ата-бабалар нисек итеп йәшәүҙәрен күрергә. Бында Күмертау ҡала музейында ярҙам итә алалар. Һәм был бында уникаль экспонаттар һаҡланыуына күрә мөмкин. Төп фонд 3500 ашыу әйбер, фәнни ғәмәли фонд 8000-гә яҡын. Экскурсияларҙа иһә уларҙың һәр береһе менән танышыу мөмкин түгел. Бының өсөн музейҙә айырым саралар программаһы әҙерләнгән. Улар барышында иң ҡыҙыҡлы тарихи әйберҙәр әйтерһең дә терелә. Был юлы балаларға йөн һәм мамыҡ иләү процесы тураһында һөйләнеләр. Бының һөҙөмтәһендә сыҡҡан ептән шәлдәр һәм башҡа әйберҙәр бәйләгәндәр. Музей экспонаттары менән был юлы гимназия уҡыусылары танышты. Балалар менән уҡытыусылар һәм ата-әсәйҙәр ҙә килә. Я считаю, что сегодня мамы провели это время с пользой, потому что знать свою историю, историю своего края, историю своего города, историю домашнего воспитания. Это очень важно. Балалар йөн һәм мамыҡ ептәрен сығарыуҙың бар юлын күрә алды. Нисек элек орғос менән эшләгәндәр, ни өсөн тимер теткестәр кәрәк булған. Теләүселәр иләүес артында ла эшләп ҡараны. Баҡтиһәң, был еңелдәрҙән түгел икән. Шулай ҙа балалар ҙа, өлкәндәр ҙә күргәндәрҙән ҡәнәғәт ҡалды. Очень радостно, что в нашем городе вот такие вещи сохранились, и что наших детей с этим знакомят, и что они могут познать историю. Сара аҙағында балалар этнография залын күрә алды. Бында иһә ата-бабалар көнкүрешенән тулы экспозициялар биҙәлгән. Үткән ял көндәрендә Күмертау ҡалаһында аэробика буйынса чемпионат булып үтте. Ярыштарҙа 200-дән ашыу спортсы ҡатнашты. Баһалама комиссия иғтибарына айырым башҡарыусылар номерҙары менән бер рәттән команда сығыштары тәҡдим ителә. Ярыштар һөҙөмтәһендә иң яҡшы спортсылар Башҡортостан йыйылма командаһына инәсәк. В нашем городе развиваются многие виды спорта. У нас есть и опорные, и базовые виды спорта. И мы очень рады, что такой красивый, легкий, динамичный, вдохновенный спорт, как спортивная аэробика, также развивается в нашем городе, и уже неоднократно мы принимаем такие красивые соревнования. Спорт аэробикаһы бар республикала кеүек үк беҙҙең ҡалала ла әүҙем үҫә. Шуға Күмертау бында юғары кимәлдә чемпионат ҡабул итеүе лә осраҡлы түгел. Юбилей физкультура һәм һауыҡтырыу комплексы майҙанында төбәктең иң көслө аэробика һәм фитнес-аэробика буйынса спортсылары йыйылды. Барыһы 9 команда. Был 200-дән ашыу ҡатнашсы. Шулай Күмертау аэробика һөйөүселәрен берләштерҙе. Это была, наверное, моя инициатива. Очень хотелось показать, чтобы в нашем городе развивается такой вид спортивной аэробики, самый красочный вид спорта, что в нашем городе занимается большое количество детей, это мальчики и девочки, возраст 3 лет и старше, у нас ограничений в возрасте нету. Был матур спорт төрө вәкилдәрен ярыштар асылыуында хөрмәтле ҡунаҡтар ҡаршыланы. Улар иҫәбендә урындағы хакимиәт вәкилдәре, Башҡортостан спорт аэробикаһы һәм фитнес аэробикаһы федерацияһы һәм төбәктең йәштәр сәйәсәте һәм спорт министрлығы вәкилдәре. Сегодня увидела задор, эмоции, самое главное, вот положительное такое в лице, в глазах, блеск. И это самое главное. Даже пусть они не выиграют сегодня, но получат такой эмоциональный всплеск. И это, я считаю, что одно из самых главных для ребенка. Ярыштар республиканың йыйылма командаһын төҙөү өсөн һайлау этабы. Команда Волга яны федераль округы чемпионатында сығыш яһаясаҡ. Ул март аҙағында Өфө ҡалаһында үтәсәк. Шуға судьялар командаһы алдында бар сығыштарҙы ла лайыҡлы баһалау кеүек бурыс тора. Конкурс программалары артынан 8 судьялар ҡарай. Уларҙың һәр береһенең үҙ баһалау йүнәлеше бар. Все спортсмены у нас отсуживаются судьями, которые смотрят на артистичность. Это как спортсмен преподносит композицию, как он улыбается, да, какие делает он переходы, то есть какие-то. А исполнение это уже смотрит, насколько чистый ребенок выполняет, с какой амплитудой все это делает он. И судья по сложности непосредственно смотрит на сложность элементов, которые сам выполняет спортсмен. Спорт аэробикаһы бейеү, акробатика һәм фитнес алымдарын үҙ эсенә алған. Спортсыларға сығыш яһау өсөн йәшенә ҡарап 1 минут ярым тирәһе ваҡыт. Ошо арала мөмкин тиклем булғансы 6-нан 10-ға тиклем алымдар ҡулланып үҙ программаңды күрһәтергә кәрәк. Быйыл сығыштар яңы ҡағиҙәләр буйынса баһалана тип билдәләй ойоштороусылар. Шулай итеп, талаптар бар программаға ла ҡағыла. Нам пришлось буквально за короткий промежуток времени тренерскому коллективу поработать со спортсменами, поменять все программы, то есть усложнить их. И если смотреть те возраста, которые уже у нас с утра до обеда отсоревновались, ну, есть, конечно, какие-то недочеты, да, но я думаю, что мы за 2 недели постараемся их устранить. Ярыштарҙа ҡатнашыусылар географияһы киң. Аэробика оҫталары Өфө, Благовещенск, Бирск, Межгорье, Стәрлетамаҡ, Учалы ҡалаларынан килә. Һәр ҡатнашсы матур номер артынан ниндәй хеҙмәт тороуын яҡшы белә. Шулай ҙа ҡыҙҙар һәм малайҙар тырыша һәм юғары һөҙөмтәләргә ирешергә әҙер. Пошел в 5 лет на спортивную аэробику. Каждый день мы занимаемся по 2-3 часа, а бывает даже и больше. А что делаете? Ну, элементы, связки, композиции. Я увидела, как занимаются другие девочки, и решила туда пойти, чтобы хорошо выступать, чтобы были медали, чтобы могли мною гордиться. Иң күмәк составта Күмертау спортсылары сығыш яһай. Был үҙ эшенең оҫталары. Күп йылдар ағымында әҙерлек ҙур уңыштарға өлгәшергә ярҙам итә уларға. Был бөтә Рәсәй һәм республика ярыштарында яуланған еңеүҙәр. Спортсылар айырым номерҙар менән дә, төркөмдәрҙә лә сығыш яһайҙар. Я занимаюсь 12 лет, но меня изначально привели в детстве, мне как-то просто понравилось, красивый вид спорта, поэтому продолжаю дальше заниматься. А что вам дает? Что нравится? Ну, нравится, я вообще люблю танцевать, поэтому как-то, не знаю, сразу просто понравилось, все. Сложнее, ну, наверное, в команде, потому что там нужна синхронность, а когда танцуешь соло, то, ну, ты можешь в свой темп танцевать. Ярыштар 2 көн ағымында барҙы. Ҡатнашсылар өсөн чемпионат аралашыу һәм яңы тәжрибә алыу өсөн майҙан булды. Еңеүселәр иһә яҡын арала үтәсәк ярыштарҙа сығыш яһаясаҡ. Үткән ял көндәрендә ағымдағы йылдың ҡышҡы миҙгеленә йомғаҡ яһалды. Изге йола буйынса саңғы миҙгелен ябыу ҡаланың билдәле шәхестәренә арнала. Ярыштарҙа быйыл 250-нән ашыу кеше ҡатнашты. Ағымдағы йылғы саңғы миҙгеле Күмертау ҡалаһы өсөн сағы ваҡиғалар менән билдәләнә. Был иҫәптә саңғы роллер трассаһын төҙөкләү башлау, ҡалала юғары кимәлдәге саңғы ярыштарын үткәреү һәм башҡалар. Саңғы миҙгелен ябыу бар эшкә йомғаҡ яһау булды. Изге йола буйынса ярыштар бөгөнгә был донъянан китеп барған билдәле саңғысыларға бағышлана. Улар үҙ ваҡытында Күмертауҙың спорт тормошона ҙур өлөш индергәнләр. Прежде всего они посвящены памяти наших друзей, которые когда-то в свое время вложили очень большой вклад в развитие лыжных гонок в нашем городе, в республике, в России и даже в Советском Союзе. Это на памяти Баязита Хаматовича Гизатуллина, у нас это участника Олимпийских игр, это памяти, значит, Крылова Геннадия Петровича Павловича, значит, бывшего директора горного колледжа, памяти Рамиль Баретти Ахмедшина, значит, мастера спорта по лыжам тоже, значит, работавшего тренером в спортивной школе, у нас детской спортивной школе. Ну и памяти Калядина Константина Владимировича, тоже двоеборец, он был призером России, знаете, памяти наших друзей. Сарала хөрмәтле ҡунаҡтар ҡатнаша. Был иҫәптә билдәле саңғысыларҙың туғандары. Был Рамиль Әхмәтшиндың апаһы һәм Константин Калядиндың әсәһе. Очень жалко, что он так рано ушел из этой жизни. Любил жизнь, любил спорт, любил все. Но так получилось, так сложилось все. А сейчас я стараюсь каждый его старт, пока у меня есть какие-то силы, сама принимать участие и по возможности, ну, пробежать ту дистанцию, которую положено по нашему возрасту. Очень приятно, что это внесено все-таки в разряд гонка памяти, что помнят о них. Барыһы ярыштарҙа 250-нән ашыу саңғы спортын һөйөүселәр ҡатнашты. Был спортсылар өсөн үҙҙәрен күрһәтеү һәм оҫталыҡтарын арттырыу өсөн яҡшы мөмкинлек. Шуға үҙ көсөн һынау өсөн күрше райондан да саңғысылар килә. Был Мәләүез, Ишембай, Стәрлетамаҡ, Салауат ҡалалары һәм Көйөргәҙе районы спортсылары. Уларҙың һүҙе буйынса, Күмертауҙа ярышыу өсөн бик уңай трасса. Шуға улар бындай сараларҙы ҡалдырмаҫҡа тырыша. Трасса вообще отличная. Здорово вообще все. Как говорится, сегодня тем более такая погода, праздник, столько народу. Һәр саҡ ҡына уҙыш һөҙөмтәһенә саңғысының һәләттәре һәм мөмкинлектәре йоғонто яһамай. Күп осраҡта уңыш та кәрәк. Сөнки ҡайһы осраҡта старт алдынан йәки финиш алдынан йығылыу ҙа үҙ ролен уйнауы мөмкин. Йәшкә ҡарап һәр кемгә үҙ дистанция, 1 километрҙан 10-ға тиклем. Лайыҡлы итеп үҙ юлын иң кесе ҡатнашсы Юлия Жилы үтә. Уға барыһы 7 йәш. Мне было легко, но очень далеко. Мы бежали далеко. Я пробежал километровый и пришла последней. Последней пришла? Ты расстроилась? Нет. Не расстроилась? А Мне главное, что я участвовала. Изге йола буйынса күмәк ҡатнашсылар был уҡыусылар, спорт ветерандары ла әүҙемлек күрһәтте. Улар үҫәһе быуын өсөн өлгө булып тора. Настроение прекрасное. Дистанция очень хорошо подготовлена. Очень хорошо все организовано. Прям шел с удовольствием, и я, и мои вот коллеги, уже ветераны лыжного спорта, с удовольствием прошли эту трассу. Ярыштарҙа ҡатнашыусылар саранан дәрт һәм ыңғай тәьҫораттар алды. Еңеүселәргә һәм призерҙарға дипломдар һәм иҫтәлекле бүләктәр тапшырылды. Шулай итеп, Күмертау ҡалаһында ҡышҡы спорт миҙгелен оҙаттылар. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.